Happy Republic Day chini loko raida sal Bharat hakotoni o loko raida salo chini ha ni je samutang thanai rono belai ke khakaham jeng boroni inspiration nawi chini tiprasa chini Tripurani joto loko rok jeng teibu thansa ketongwi chini hano jeng krak khainani bagoi chini dopano kutu karnani bagoi chini jatiyo bungtong ni nangnai haine hai Happy Republic Day.